Palabra amor, cabalgando nubes e ilusiones. Pero quedó el inquieto sentir, testigo y guardián de aquella siembra, simiente o surco y corazón que no se olvida. Es el deseo de paz, el grito ahogado por la falta de pan y por mil balas. Y la reseca terredad de los silencios obligados espera el frescor de nuevas aguas, lustral efluvio de esperanza en la certeza de que más allá del desierto no deseado y tras los ritos incumplidos de la tarde, oasis hay en otros brazos, otros mares, otros puertos. El desembarco, más que carga de oro, ofrenda a manos llenas su riqueza, su esperanza fecunda y su nobleza, su transmutar el aire en perfume rosa. No más balas, no más guerra, ni injusticias, ni las ansias de poder de quienes roban de la paz al hombre sus caricias, ni la traicionera quietud indiferente. Mar adentro, rememos todos juntos, incluidos poetas, escritores, en el oleaje del sentir humano primigenio donde, desde siempre y para siempre, esperan el tesoro y la certeza del amor compartido sin ocasos. Levemos anclas, alcemos velas, que nuestro mar fragor de proa a popa, siempre encubierta, abrace entonces al país propio, al país hermano. Darnos y dar siempre encubierta, nunca más viajeros escondidos, temerosos, ocultos, polizontes, hermanos navegantes. Sobre el extenso mar hay firmamento, para el inmenso amar hay horizontes. Máximo Alberto Rangel, Venezuela.